ẹguan na zẹ uwa. Ee, a gha dia agbọn na zẹ uwa, Enibokun mwẹ ne Ogiolose. Emwa na ru ẹmwẹ agbọn. Wẹ kpa ẹre agbọn gbe ọmwa ne ose, ikhọrriọ ne uwẹ gha mu rre. Enibokun, emwa na ru ẹmwẹ agbọn. Imose kpe ose mwẹ ne erha iwẹn. Ọmwa vbe wa ka bọ wa gbe mwẹ. Wẹ DJ le vbe ayo wa nẹ na zẹgẹ yayi. Yayi ọ le nẹ rhunmwuda ọmwa mwẹ, wa vbe gbe mẹ vbene ọ ke gu wẹ. Ọvbokhan, ọvbokhan okhuo na mu si, ọ wa dee. La mudia nẹ. Ọvbokhan, kojọ, kojọ. Ugbe vbe vbo? Ọ ye ẹse. Ugbo vbe vbo vba? Ọ ye ẹse. Kojọ. Ha, iran eva wa ke egbe. Iran eva wa ke ya. Iran eva ma hin, irẹn ọdiọn imẹ na gha ọvbokhan. A tie wẹ. Ni mọ Enibokun. Enibokun ni Imose. Ẹdẹ owẹ ke na ni ghe ni laghe. Ose wẹ nọ nọ. Wẹ sẹ. Ọ ma khian do. La mudia nẹ. Ẹvbo na wẹ ye a? Ẹvbo na ye. Mẹ miẹn wẹ dẹ vbe ẹvbo na. Ẹ ye. Na ẹguire khian nọ wẹ ta na, ọ te dẹ mwẹ ne u gie ẹke ne u dia ma mwẹ, ne imẹ ke na do miẹn wẹ vbe azẹ kpẹlẹ. Ọ ma, owa ni kpo ghi sẹn, ọ ne uwu ẹre vbe otọ, a ba vbe iyọ mwa, emwa ni dia, ọ ma khian do kpa. Kojọ. Ọjọ, ọvbokhan na mose gbe Enibokun na. Ọ mose gbe. I gha wẹ emwi kẹtin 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 ya ne I miẹn wẹ ya rhie ye owa zẹ vbe amwẹ. Rhunmwuda ọ mose gbe, erriọ vbe ya mwẹ ọghọ. Ọvbokhan okhuo ni wa rhie ye owa zẹ vbe amwẹ. A tama uwẹ wẹ irẹn ka mwẹ gba khian vbe ẹvbo na, ne uwẹ na wẹ a rhie ye owa, vbene ọ wa mose sẹ nii. Orhiọn mwẹ tama mwẹ wẹ, ẹ i mwẹ igba khian vbe ẹvbo na. Ọ ma dẹ do ta vberriọ. Ee, a gha dia agbọn na zẹ uwa. Adesin, mẹ ọkpa ukpọmọ ọkpa, erha mwẹ vbe ye mwẹ nẹ. Erha mwẹ ọ gha re owẹ ne ọ rre ẹvbo nọ dakọ ghi ma ke fia. Erha fia, kakabọ wa da mwẹ. Iyuẹ vbe vbo? Iye mwẹ, ma iye mwẹ. Sokpan, erha mwẹ tama mwẹ wẹẹ, uki ẹre I ye, iye mwẹ ye egbe yi. Ọ na vbe tama mwẹ wẹẹ, emianmwẹ ẹko ọre ọ gbe iye mwẹ. Ke obọ ne iran eva ya kpasẹ iran re, mẹ ọkpa ọre I rrọọ. Agbọn, agbọn wegbe. Uwu a gbe nẹ, ọ i viọ emọ, ọ i viọ ọkusẹ. Kakabọ wa da mwẹ, ori mwẹ ra, ori mwẹ ye. Avbe ọtẹn erha vbe ọtẹn iyuẹ vbo? Ẹre obọ erha, ẹre obọ iye, de fi agbọn ni khin. Ọ ma, ọnii sẹ, ẹ i re ruẹ gbe. Ọ yẹ mwẹ ne u zẹ mwẹ vbe erha, iye kevbe etẹn ne u mwẹ. I ru ẹmwẹ wẹ, iyo ni rhie wẹ ye owa zẹ vbe amwẹ. Lahọ Enibokun, wa rọnmwẹ mwẹ. Irẹn ghẹ ima dan egbe na, ne u lahọ ne u kue yọ mwẹ re. Ọvbokhan, wẹ sẹ, I re mwẹ ya ne u ta. Wẹ sẹ. Sokpan, ena ya ma kẹ gbe. Ẹo, lahọ, vbene ọ ya ye mwẹ vbe orhiọn mwẹ, ẹ i do ya tama ruẹ na, ne u lahọ ne u kue yọ mwẹ re. A gha dia agbọn na zẹ uwa. I rre, ọvbokhan mẹ ọdiọn nọ. Ọdiọn. Wọ ye? Ọ ye ẹse. Ọvbokhan wo? Ọ rre owa. Egbe rẹn. Egbe rẹn, ọ rre owa. Ghẹ gui o, ne I na miẹn wẹ nodẹ vbe ukugbode. Orhiọn mwẹ ma i sotọ, ẹmwẹ wẹ, ẹmwẹ wẹ, ẹ i wa mu o. Ọ sẹ ne I na dee ne I do tama ruẹ, lahọ Enibokun, I ho ne I rhie wẹ ye owa zẹ vbe amwẹ. Gha sikẹ odẹ! Ẹ dẹ ebe ye obọ wẹ ne I ya ka mwẹ. Lahọ Ẹgui, rhunmwuda a wẹ ẹmwẹ ọmwa ne imẹ nuẹn, ẹ i ya dee ne u lahọ ne u kue yọ mwẹ. Wẹ nene wẹ ye obọ wẹ ne I ya ka mwẹ. Iran wẹ wẹ, ọvbokhan khian mwẹ, wa de egbe sẹ emwa na. Mẹ te ru ivẹvẹ wa eva khin. Wọ sẹ na wẹ kha tosi ẹ. U di yi o, ẹ de egbe sẹ emwa o. Enibokun. Ivbi iye eva gha re, Enibokun. Ẹkpo ọkpa ne iran te yi. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ghẹ yan tosi. Kọ vbe mwẹ, ẹ ne owu ni ru wọn, gha ru emwi ne okha ebe na ta ẹdẹ sin. Miẹn, emwi na na ni rhie ẹwẹn na, na te a gian bibi, ena wẹ ne ọ ru ne ọmwa mu ne ọmwa. Obọ mu rhia vbe lọghọ, ẹ lọghọ, na dọlọ yọ lọghọ. A ku ọmọ ẹn ne uwẹ na gbe wa, ne ẹmwẹ ọmọ ya gbọn. Ghẹ nian, I rhie ẹwẹn nẹ, vbene I tae erriọ gha ye. Sokpan ọkpa nọ, u gha ru ẹnẹ, u giẹn rua, u gha giẹn ẹnẹ, emwi ọkpa rrọọ na dẹgbe ya mu ọmọ ya agbọn. Banbanna nian, gha rrie owa nian. Ghẹ ghi ye eke. Kọ baba. Ghẹ ghi ohan muẹn. Wẹ sẹ baba. Kọ vbe mwẹ. Ivbi iye eva gha re, ẹkpo ọkpa ne iran te yi. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ne u ghẹ yan tosi. Ọgiagia, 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 igba ẹ tie ruẹ rhunmwuda igba a tie ẹbọ ne ọ to. Wọ ẹbọ ne ọ gbe. Ọtẹn mwẹ ghe ọvbokhan, ọ miẹn mwẹ emwi ne ọ da mwẹ vbe orhiọn, emwi ne ọ ghi da mwẹ sẹ vbe agbọn na ya, ọ miẹn mwẹ re. Ẹ i na viọ ẹbu ruẹ rre ne u do wẹ mẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na. Ke ẹdẹnẹrẹ na kpa nian, I ma i werriegbe yo na rẹn evọ ọmọ vbe owa ẹre. Enibokun a ku ọmọ ruẹ ẹ i na khin na. Ke ẹdẹnẹrẹ na kpa, u werriegbe miẹn ọmọ biẹ. Vbene I tae, erriọ ọ gha ye rhunmwuda ẹdẹ ne a rhie ẹyẹn do, ẹdẹdẹ ọ ke to, ẹdẹnẹrẹ na, ẹ i wẹ ne u ke winna vbe asọn, ẹ i wẹ ne u ke winna vbe avan, ẹ i wẹ ne u ke winna vbe avbiẹ yọ rre. Ẹgiẹgiẹ ne u do wẹ mẹ vbene I tae, erriọ ọ gha ye Enibokun, u werriegbe miẹn ọmọ biẹ. Ivbi iye eva gha re, ẹkpo ọkpa ne iran Ẹgiẹgiẹ, u werriegbe miẹn ọmọ biẹ vbe agbọn na vbene I tae, erriọ ọ gha ye. Nẹmwẹ, u sorrie ọvbokhan. Sorrie, u werriegbe miẹn ọmọ biẹ vbe agbọn na vbene I tae, erriọ ọ gha ye mẹ ne ọdiọn. I tae nẹ, ọ sẹ. He, enikaro wa wẹ sẹ. O. A i te sikẹ egbe sẹ ivbi eva. Dọlekhọ eyo. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. A miẹn amẹ ne a ya kpe egbe, sokpan ghi miẹn amẹ ghe ne a ya kpe ovbi iye. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Ọdiọn. Ọvbokhan. A i gheghe miẹn asọn ovẹn yunmwu, ọ ma i sunu vbe ẹvbo na dẹ. Emwi ne I tie uwa eva ba, ọre ẹmwẹ erha uwa ne ọ rhie ẹwa. Erha uwa te kpa ya avbe enikaro, ọmọ mẹ ẹre gha nọ vbe ẹvbo na, ọmọ uyi, ọmwa ne ọ ta ẹmwata. Rhunmwuda ọna, uviẹn ni ẹ i ho ne uwa wa vbe lele zẹ. Emwi mwẹ, wa lahọ, I ho ne ima si uhunmwu kugbe, na si uhunmwu koko, ne a ya ro emwi ọghe erha uwa na vbene ọ khẹke. Ọna I tie uwa ba. Baba wẹ sẹ, enikaro gu ẹre rrọọ, ẹko ya wa sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ, ẹko ya wa sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ, baba. Ah, ẹko ya wa sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ. Erha mwẹ ke fi egbe yi, ọ wa kugbe ọre ẹtin. Ọ wẹ a sa amẹ kpe obọ na, a na sa amẹ kpe obọ na, obọ ọ ya re iwan. Ẹhẹn, emwi ya fẹ ne uwa ta baba, I wa rhie egbe yọ, enikaro ọ fian gbuẹ, enikaro ọ fian gbuẹ baba. Ẹ? Ẹ? Uzuọ? Ọbọkhan, mẹ vbe uwẹ, uwẹ eva, ma wẹ gba si yo, mẹ vbe uwẹ. Ẹmwẹ dan de fua vbe unu ẹ. Yẹ, ọghe uwẹ ne ọ rrọọ epa. Yẹ, lahọ. Ẹdẹgbe tie mwẹ, ẹdẹgbe iko na. Ẹdẹgbe tie mwẹ ye egbe iko na. Mudia nẹ o, mẹ tama uwẹ ghẹ, I ma unu ukpo ni ye. Mẹ ọmọdiọn vbe owa na, irẹn emwi ne ọ ke ne I gha ru, vbene a ya erha mwẹ, ẹ ne u dẹgbe tie mwẹ ye egbe iko na, ẹdẹgbe dan wẹ. Tama wẹ nẹ. Vbe kere imẹ ye? Lare, ọ guẹ wẹ u mu mwẹ rre ovbiẹ na. I ma rre owẹ, I ma tie ẹbọ nuẹn, I ma dẹ tie ẹbọ nuẹn. Wa tama wẹ na. Wa wẹ, adeghẹ te u vbe gualọ ihẹn, wẹ emwi kherhe ya ru ban, erriọ ọdiọn vbọ na, erriọ ọdiọn ma vbọ nọ na. Adeghẹ te egbe ma ọkhọ, u tama mwẹ. Adeghẹ te u kiza, u tama mwẹ. Vbe na gu emwi na yi? Ọdiọn. Ọdiọn. Egbe gberra wẹ. Hi? Ọkaegbe Uzuọ, erha ima, erha ẹvbo, ogbunu yẹn vbe rọ vbe na na. Ọkaegbe ne ọ mu wẹ yi, Uzuọ. Miẹn aguan wẹ a guan. Hey! Miẹn aguan wẹ a guan. U da ghe emwi ne u si. U da ghe emwi ne u si. Mudia nẹ o. Eke ne imẹ ye, ọvbokhan na lele imẹ takpẹ. Ọvbokhan lele imẹ takpẹ, u na totọ na ghẹ ẹre. Ye, u ye ghi ma dẹ wẹ mwẹ wẹ. U gha dẹgbe gu mwẹ guan, vbene ọ ma ye mwẹ, ye I mu ruẹn, I mu ruẹn ọvbokhan nene ibokun. Uwẹ vẹ khian ya erha mwẹ. Uwẹ vẹ khian ya erha mwẹ. U gu ẹe guan. Ẹdẹ ne ọ khọ gba khọ khuo. Ọghomwẹ ye vbe u tie mwẹ o. Ẹdẹgbe tie mwẹ ye egbe iko na. Wa dẹgbe tie mwẹ ye egbe iko na. Ọgbẹyan a lẹ, ẹyẹn tobọ ẹre gha lẹ. Ọvbokhan. Baba, wẹ mwẹ ne ọ ta. Ẹwẹrẹ, ẹwẹrẹ tota. Ọkhọ, ọkhọ. Ma. Baba. Ẹghẹ na na wa ye na nian, ẹghẹ na ya gbinna yi, ọna ẹghẹ na ya ru ẹmwẹ. Ma. U rinmwian. Ọkhọ, ọkhọ. Ọkhọ, ọkhọ. Hai! Lare, emwi ne u gha ru, u do ru, adeghẹ te u gha do gbe mwẹ, u do gbe mwẹ. Adeghẹ te u gha do gbe mwẹ, u do gbe mwẹ. Ghẹ, ọghe uwẹ ne ọ rrọọ, ẹdẹgbe danmwẹ. Ẹdẹgbe danmwẹ, u yerre wẹ ọgbẹyan a lẹ, ẹyẹn tobọ ẹre gha lẹ. Baba, baba. U dẹghe ẹre, u dẹghe ẹre, ghẹ, egbe na ya wa guọ mwẹ. Imẹ vbe miẹn eke ne ivin eva na khọn vbe nian na. Ọ na do tuagbe. Baba, wẹ ghe o. Baba, wẹ ghe. Ẹ? Emwi kherhe na ne ọmọdiọn ru na, ọ i te mu mwẹ ru o. Ọvbokhan, ẹwẹrẹ, gbe orhiọn kotọ. Ah, vbọ sunu yi? Ọvbokhan na. Ọ wa khin sakpan na. Emwi ya fẹ kha. Vbene a khu emwi na yi. Ọvbokhan na. Ọ khian kọlọ ebe ne ẹvbo ebo a gie ẹvbo, ọ ma rẹn gha gbe. Ivbi iye eva gha re, ẹkpokpa ne iran te yi. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ne u ghẹ yan tosi. Ẹ o, mudia nẹ o, baba. Baba, vbọ wẹ iyẹn miẹn? Vbọ wẹ iyẹn miẹn, baba? I, ọdiọn. Ọ ma mu orhirhi ma gbe iko ẹgbe. Ọdiọn na ye unu kpa misi kan kuọ wẹ. Ọ na mu wẹ rre ovbiẹ. Ẹn. Da wẹ ne ẹvbo fu. Ọ rhie ma nẹ uzo ya, ne ọ ya kọn vbe ọguọdiọn, baba. Ọnii sẹ ne u mu ye otọ. Ọkhọ, ọkhọ. Wan, ọkhọ, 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 ọkhọ. Ma. Ọnii sẹ, ọnii sẹ, baba. Iya, ọdiọn hia wa do aro gberra egbe ẹre. Vbọzẹ ne ọdiọn na mobọ ghẹ wẹ wẹ, a wẹ ne a rhie ẹghẹ ne iyan, ọ gha sẹtin gbe ọvbokhan. Unu ya diẹn mẹ tobọ imẹ. Ọ wa ghẹ wẹ wẹ, ọ ghẹ u na miẹn wẹ yọn ẹsẹ vbe ẹvbo na. Wẹ ọkhọ, ọkhọ. Mẹ ne ọ wẹ ọkhọkhọ, I ọmọmọ, I ọmọmọ. Ẹghẹ ne a ye na, ne ọ zẹ ne I na khama wẹ wẹ, ọ mu ye otọ, ẹghẹ ne a ye na, ọna ẹre ghi gbinna yeye. Ma ovbi mwẹ. Baba. Ọna ẹre ghi gbinna. Ẹwae, ọ khẹke ne a lo, ne a lo, ne a ya dọlọ emwi hia ne ọ rre otọ na ya yi fẹẹrẹ. Baba, ọ khẹke ne ọ diọn rẹn wẹẹ, ẹ i ne ọ die owa wẹ, ẹ i biẹ ka filo ugbegbe. Ẹ ọma ne ọ die owa wẹ, ẹ biẹ ka filo ugbegbe, baba. La wo, baba, gu ọdiọn guan. Vbene ẹghẹ mianmian, ọmwa ra okpia nọkpa gha rrie ore erhan, rẹn ọ si oku iran mwẹ kuegbe. Kevbe wẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ ne iran mwẹ ya kpuku sẹ nẹ, ọ mu egbe ne ọ hia gbe yọ. Ẹkuọkpa ne iran te yi. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ne u ghẹ yan tosi. Ẹdẹ eso kpan ne ọ tẹn mwẹ. Ẹghẹ vbe urha agbọn, ogiẹghẹ lo gha ghe, ọghọ mẹ. A i te sikẹ gbe sẹ ivbi eva. I sẹtin mianmian wẹ ọtẹn mwẹ. I sẹtin mianmian wẹ sokpan ne ọtẹn mwẹ. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Deghẹ uwẹ rre agbọn, a na miẹn wẹ imẹ wu. Ena ya ne ọ sunu na wa sunu, ọ wa sunu na. Sẹtin sunu. Eo! Iyobọ vbe la. Iyobọ, wa vbe arọ na dọlọ vbe otọ ọdẹ so ma. Iyobọ, Iyobọ, kpaegbe, kpaegbe. Ọ ma kpọkpọ, ma kpọlọ. Iyobọ, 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 ma ghi, Iyobọ, ghe mẹ, Iyobọ nọ khua nọ. Iyobọ, Iyobọ, gu mẹ guan. Baba, Iyobọ, ija, wa bu mẹ rre, wa bu mẹ rre. I ma miẹn gbọdọ te Iyobọ, Iyobọ wa wu na. Iyobọ, wa bu mẹ rre, Iyobọ, awọ na, awọ na. I ma ọmọ nọ, ọmọ nọ, awọ na, Iyobọ, kpaegbe Iyobọ, Iyobọ. I wa fo. Imina na hia. Imina mẹ wa ye na. Iyobọ. Iyobọ. Iyobọ nọ, ọ ma na wa gbe wa. Ah! Enikaro lahọ, ẹgun mwẹ miẹn vbe tama egbe. Iyobọ vbe ovbi mwẹ, ẹgie wu mwẹ, ẹgie ọmwa gbe mwẹ. Vbene a khu imina dan, vbene a khu imina ne ọ wegbe, I ma miẹn egbe na dẹ, I ma miẹn egbe na dẹ. Enikaro, ya khian, dọmọ ni khin tama nian. I wọ ma ni tama. Agbọn sikinu, eni boku mwẹ wu te mose. Sokpan ghi rri khọriọn, ma miẹn gha ghi rri ose. Agbọn sikinu. Ọ wẹ mẹ tie, ọ ma kọlọkọ mẹ na miẹn wẹ wẹ guguan. Mẹ wa wẹ ẹmwẹ ọmwa ne uwẹ kpe ima, vbọzẹ u ma ne uwẹ rhie mẹ? Ah, erha ne ọ khian mẹ, wẹ ọkpọmọ ọkpa ne iran mwẹ vbe owa. Amẹ ọni mẹ vbe mu ovbi uwẹ. A wẹ ekhọe. Ẹsọhẹ, vbene u ya yin, u ma khokho ne a rhie ye owa. Uyinmwẹ ruẹ ma hia yeye, ọ gha kẹ. U ma lele iye mwẹ jẹ ke idẹ ra ne u lele erha mwẹ gha rrie ugbo. Wa ya khokho ne a rrie owa. Dọe, dọe, wẹ tua gbe, dọe tua yi. Di mẹ le ẹyẹn, imẹ ọkpa mẹ, imẹ wọ na nuẹn. Wa mu uwẹ ọna, eni ya fẹfẹfẹ ne uwa nana ba, ya wẹ. U na wẹ, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Uwa, edian, edian ghẹ nian, ediọn wan vbe ye. Ẹo, I ma mu igho yọ vbe uhunmwu, sẹtin gu mwẹ ru emwi vbe owa. A wa bua, Wo mu igho ye ọmọ unu. U ma mu egbe, u wa mu egbe o. U mu egbe. Ya mu egbe na. U wẹ te u mu egbe. Ya mu egbe na. I tama wẹ nẹ, wa mu egbe. Irẹn ma mu egbe. I mẹ vbe miẹn vbe egbe ẹre, ọwọ mwẹ wan na. A gha dia agbọn na zẹ uwa. A gha dia agbọn na zẹ uwa, Enibokun mwẹ ne ogiolose. Emwa na ruẹ mwẹ agbọn. Wẹ kpa ẹn gha gbọngbọn ọmwa ne ose, ikhọriọ ne uwẹ gha mu rre. Enibokun, emwa na ruẹ mwẹ agbọn. Ba ghi ba rokọ ba wa le, a ma mẹ. Eo. Imose gbọse mwẹ yẹrẹ iwẹn, ogiolose, e, e, o, Enibokun. Emwa na zẹ uwa. Abiẹyua. Wa o. U rua o. Ọ bẹghe emwi ne u ru. I ma rua o. Sokpan wa gu mu evbare mwẹ ye erhẹn rre. Lahọ, ẹdẹ ne ọ vbe ọta, de ne ọ ya gbe unu gbe la avbe ivbi ẹre, lahọ. Abiẹyua mẹ. A te bọ nuẹn, a rre a te bọ nuẹn. Azagba zẹ emwi ne ọ jiẹ, agan ne ọ ma biẹ, ekhue mu, ekhue mu wẹ, ekhue mu wẹ. Emwi ne ọ jiẹ. Lahọ. Mẹ. Iye, iye rre owa na. Ye, ye, la rre o, asọn na gbe mwẹ wa o. Wa sunu yi, do gha sẹ na o, ọ gbe mwẹ o. Iye mẹ o, iye, iye, iye. Abiẹyua mẹ. Ẹ wa o. Wa o. Wa gbe mọmọ a. Wa gba na zẹ ye ti fọ a. Ọ gọ gbo ya. Iye de wẹ ya biẹ Azagba zẹ ni. Iye de wẹ biẹ a. Ivie. Enibokun, e de gbe gbonu eni je mwẹ. Uwẹ iye iyobọ. Iye yi wọn nia. Mẹ mi. Oni gia yi wọn tọ ni. Una vbe te ma ga ba e. Wa tẹ ni. Wa tẹ ni Azagba zẹ ni. Wa dọlegbe tọn gbọngbọn fi ẹre ni. Ya tama wẹ, emwi ne ya biẹ wẹ. Ya mu ẹ ma wẹ. Isi wa ne ni ka o. Mẹ ne isi wa ne ni ka o. Isi wa ẹ. Isi wa ne ni ka o. Azagba zẹ ni. Ọmọ jẹ. Bọbọti, bọbọti. Ẹlẹdẹ. Ọjọ agbẹ o. Ọgbọ na zẹ yọ ne ti fua o. Agbọn si kilo, emwa na ruẹ mwẹ agbọn. A gha dia agbọn a ghi rẹn evba iyẹ, agbọn si kilo. U ma ghi miẹn vbene agbọn ho mwẹ. Emwi ne ọ ma nẹ vbene agbọn ya agbọn ma kan, agbọn si kilo, emwa na ruẹ mwẹ. Dazu. Enibokun. Enibokun. Unu ẹghẹ ọ khian viẹ la yi. Eve gba ẹre, irẹn ghẹ emwi ne ivie vbe uvbi ẹre a biẹ ye uwa ọghe ọma de yọ, u khian si egbe tutu. Lahọ. U ma rre evba. U ma rre evba. U ma rre evba. Ne u do miẹn vbene a biẹ ye uwa rre ovbi ẹmwẹ, ovbi amimi. Ivie na gbe ubi ye ọmwa ọ. Vbe a ru iran re, vbe a ru na, vbe a ru. Baba ima biẹ, vbe a ru. Ọ mwẹ emwi ne I ru iran ra. Ẹ, izingbe ọ gha ye nẹ. Ẹ na, a de ne uwa ke rhie ovbi ọe. Ẹ na, iye kegha ru kpannọkpannọ vbe eke ne u ye, u khian ye si egbe toto. Enikaro, enikaro gha rhie ọmọ guẹ. Dẹghẹ ne ọ khin na, dẹghẹ ne ọ khin. U gha biẹ. U gha biẹ, ọ gha biẹ, ọ tama mwẹ dẹghẹ ne ọ khin na. Ukpesẹ rọ vbe ugie ọ khian wa gba na. Enikaro ma rhie ọmọ mẹ. Vbọ siẹ? U gha biẹ. A biẹ ye uwa na biẹ. Vbe si dia mwẹ, ọ rre ovbi ẹmwẹ na. Vbe ọ gha gulu ghẹ, Odasi? Vbe ọ gha gulu ghẹ? Ughẹ ne ukoko ni si ẹ. Ẹgbọn ya na wọ mwẹ. Ẹgbọn ya na wọ mwẹ. A gha dia agbọn na sẹ uwa, Enibokun mwẹ ne okio ne ose. Emwa na ruẹ mwẹ agbọn. Daddy. Hey, ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ye, ayọn nọ gbe mwẹ. Daddy. Kujọ. Igbe ya e bọlọzọ. Iya. Daddy, wẹ, wẹ. Ye, ẹmwẹ wẹ ye mwẹ gbe, uwẹ wẹ a yi viẹ wẹ emwi oya. Vbene a wa ye ruẹ nini, ọ wẹ ke na ye ni ye ni laghe, ọ ma ye vbe ọgọ zuọ nọ kẹ iwẹ. Nani? Iye. Aye, I te wa mianmian, te mianmian. Ọ vbe khin na. Ẹ ne kherhe vbe na. Emwi ọkpa ne ọ sunu vbe owa na vbe na. Evba ya ne I miẹn emwi miẹn. Owa na. Ẹyẹn nọ. Irẹn nọ ghe ne ọ miẹn ghe kọlọ. Ọvbokhan tuẹn ne ọ hoho a, a zagba sẹ emwi, agan ne ọ ma biẹ. Agan ne ọ ma biẹ gu uhunmwu dan. Enibokun. Ah, wa kama ka Enibokun. Ọ zua, ọ rre owa. Ọ wẹ nọ. Ọ wẹ na ya si emwi ne ọ mu ye rre, ọ na si, ọ na wẹ irẹn ya rra ẹre wẹ u kere. Ọ wẹ ọ gheghe si emwi ne irẹn mu ye rre. Ọ wẹ irẹn a gbe ẹwa, ọ wẹ irẹn a hiọn ẹro, ọ wẹ irẹn a biẹ abẹ yọ ẹko. Lare, ẹmwẹ ne u ta ba degbe tae. Enibokun, ọ na wẹ irẹn khian gbe ovbi imẹ dinmwẹ ẹrinmwi. Rhunmwuda evbare, oghota, ayanmwẹ dan, ọ te fa vbe unu ẹn. Ẹ, gba, degbe te mẹ ne ima mwẹ. Uvbi a ghi ru. Nani, nani, wẹ mẹ emwi ne imẹ a sẹtin ru a? Wẹ mẹ emwi ne imẹ a sẹtin ru? Gu mwẹ guan. Izaghubi ne ọ ma fo yo aro. I na wẹ, I gha degbe wẹ, eni rhọkpa unu, I na wẹ I fian ye otọ rre. I lu ẹre vbene lọghọ, I ya agbọn wian ẹn, I na rhie ikpẹ iwe kpọghọ khua ye ehọ. I gele lu ẹre, I lu ẹre, I lu ẹre. I lu ẹre. Ebọ wẹ wa guan, ẹmwẹ ne uwa ta na ya fẹ wa de ye uviẹn. Ẹ, ẹmwẹ ne imẹ ho ne imẹ họn, ẹ na khin na. Sokpan ke kakabọ da mwẹ, ubi ni kere egbe. Ọ ubi agbo ẹre, wa te gbe ẹre ba, atalakpa. U yu irẹn ya ru aro. Ẹ, I gha rre. Ọkọ ẹdẹ amẹrẹ nọ, amẹrẹ nọ wa rre nẹ, u mu ẹro rẹ kuẹ. I gu ẹrọ. Emwi ne ọ sunu, ọ sunu. Ẹ, ọ ma ma mu rhirhi ma gbe kọ ne ya gbe ovbi mẹ. Ọ wẹ na gbe ubi, ubi ni ke kere egbe o. Ubi ni ke kere egbe. Nẹmwẹ, nẹmwẹ. Ẹ? Ọ ma fo ye evba. Ọ ma fo ye evba. Nẹmwẹ o. Sokpan ọkpa nọ. Mẹ mẹ emwi ne ọ sunu. Ọ ghe vbọ khin? Ọtẹn uwẹ ni, ọtẹn uwẹ ni ọvbokhan. A i viọ eva wa khin. Ẹ yin vbene u ya yin. U wa rhie okhuo, u kpe isẹ rọ vbe ugie, ọ wa ye ne ọ wa gbagbalankan. Okhuo ne u rhie ma mwa. A ya miẹn ogie vbe unu ọvbokhan, ọ ya lele ẹku, ọ ya mu unu sọsọ unu. Erriọ ọvbokhan ye a. Ọvbokhan ye gu aro egbọ ne egbọ na, ọ ye gu aro egbọ ne egbọ na. Ọvbokhan ma te khuo khuo fa vbe owa. Erriọ ọvbokhan ye a. Ọvbokhan, ah! Ọ ma họ tuẹn yeye. Ọ wọ gua tọ nana na, eh? Uwẹ yeye ukpisẹ rọ vbe ugie. Wa rhie okhuo ye owa. Ọ rhie ye owa. Ọ rhie ọvbokhan ye owa. Ọ ma biẹ, ọ ma họ. Ọ na ya ru mu, mu, dẹn, dẹn lele. Eh? Imẹ i tama uwẹ na. Ọvbokhan ni, wa ru ẹwaẹn vbe egbe ẹre. Ẹdẹ ne ọ gha dẹgbe gbe sikẹ mwẹ, ọ na sikẹ mwẹ, ọ na sikẹ owẹ, ọ na sikẹ emọ. Eh? La wo wo. Eh? Ama, ama ne a rhie na, ọ gha miẹn etẹbitẹ. Ọ wọ dani. Eh? Ọ bi ni kẹrẹ egbe na. Ọ kẹrẹ egbe. A i te sikẹ egbe sẹ ivbi eva. Dọlekhọ eyo, ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Amianmwẹ ne a ya kpe egbe, sokpan ghi mianmwẹ ghe ne a ya kpe ovbi iye. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o. Ẹghi mudia ne ọ rọ akhara. Vbọ sunu? Te ẹmwẹ ne uwa ta vbọ khin, ọ ma talẹ mwẹ rrọọ, lahọ. Emwi ne ọ ya mwẹ tie owẹ na. Emwi ne ọ sunu vbe enu dẹ. I ya ye ọvbokhan vbe gu ẹre guan nẹ, levba sẹ evba ẹdẹ wa vbe gbe uwa vbe kpa. Lahọ ọdiọn, ena ya do bun gbe, avbe oyangan na ya bun gbe. Ọvbokhan vbe gu mwẹ guan sẹrriọ wẹẹ, nodẹ nii, irẹn mu evbare mwẹ ye rẹn. Evbare ni khian re. Ọ wẹ erriọ owẹ ya ladian ghẹ a biẹ ye uwa. Evbare ne iran re ni, ọ mu ye otọ. I na nọ ẹre, lahọ, I te mu evbare ye erhẹn, evba ọ gu mu emwi ọvbehe ye erhẹn, vbene ima wa guan, vbene ima wẹ guan na na, ọ ma tama rẹn. Ọ na suẹn gha rre uvbi ọvbokhan mwẹ Enibokun. Ọ gu mwẹ guan sẹrriọ wẹẹ, iye abiẹyu uwa ọvbokhan, erriọ ya rhulẹ ladian. Ne a sẹtin gbe, ọ rhie ubi, ọ rhie iye iran aro. Ah, vbe uwa vbe tie, ah, ẹdẹ do gbe, uwa vbe kpa, wa vbe tie wẹẹ, ah, ọvbokhan. Irẹn gua rẹn kpa ẹmwẹ na nẹ, u ma tie mwẹ. Ọ ya mwẹ ya ladian. I na wẹẹ ọdiọn na do bun gbe. Erriọ ya sunu. Ọvbokhan, ọvbokhan, hẹo, ubi kẹkan, ubi kẹkan ne ọvbokhan mwẹ gbe ọvbokhan ẹre, ọ i wa sẹ eve yọ egbe. Ọ ghi sẹ ne ọvbokhan uwẹ ma na i vbiẹ. Yẹ. Ọvbokhan, ọvbokhan, u ru ẹwaẹn vbo? Ẹ si mwẹ vẹn, ẹ si mwẹ vẹn. Mẹ vbe miẹn agbo wẹ mẹ ne u a tama mwẹ. Ọvbokhan, ọvbokhan, iyobọ sẹ kha nuẹn o, u ru ẹwaẹn. Ọvbokhan, rhunmwuda Enibokun, ọ wẹ na tie mẹ. Wẹ kue tama Enibokun ghi mẹ ọdiọn vbe owa na. Ẹ, amẹ ne imẹ ya khuẹ ne ovbi mwẹ mu ye rre, ọ ghi si talẹ mwẹ na. Rhunmwuda na wẹ na tie mẹ, ọmọ gha ne isan dan, ebe ne ọ kaka ya khian onisan. Wẹ vbe ne I tama wẹ na, ovbi mwẹ ne okhuo, abiẹyu uwa, ẹ i ra mwa, ẹ i do ọmwa yi. Ikọkọ ọmọ ni sẹrriọ wẹ, ọ gha miẹn ne ọdiọn uye, ọ rhie nẹ. Ọmwa ma mu ọvbokhan uwẹ na zẹ ni, ọ na gha ru ovbi ọvbokhan mwẹ. Kẹ, I vbe miẹn ke uwa wan, rhunmwuda wẹ ẹdẹ ne okpia ọvbokhan. Yẹ. Ọvbokhan, ọvbokhan, u ru ẹwaẹn vbo? Ẹ si mwẹ vẹn, ẹ si mwẹ vẹn. Mẹ vbe miẹn agbo wẹ mẹ ne u a tama mwẹ. Ọvbokhan, ọvbokhan, ọdiọn. Ọnii emwi ne uwẹ a ta ye mwẹ na. Wa wa sẹ na ya fẹ na yi. Ena do bun gbe ọdiọn. Ena do bun gbe. Vbene a ma ta, ena do bun gbe. I ma ne u do yo ru mu mwẹ. Ẹ, uyi wẹ i rhie nuẹn. Uwẹ, ọvbokhan uwẹ, ọ gbe ọvbokhan imẹ bi. Ighẹ ọnii ma sẹ ne a gu iyi ra, ọ ma sẹ ne a nọ ruẹ yi. Ovbi uwẹ gha rhovbiẹ, ọ gha rhovbiẹ ọvbokhan imẹ ọdiọn. U rre do gbe mwẹ a? Wa gbe mwẹ. Wa gbe mwẹ, wa gbe mwẹ ne ọvbokhan. Ọ ma ti gbe mwẹ vbo, wẹ ne ọ wẹ khian do gbe mwẹ. Ọ wa tie agan ne ọ ma biẹ, ọ biẹ. Ivbi iye eva gha re, ẹkpo ọkpa ne iran te yi. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, Ọma. Ghẹ yan tosi. Italẹ mwẹ rre ma sọn arria lovbiẹ. Arrie ọdiọn, arrie ọ. Ovbi iye, a i te sikẹ gbe sẹ ivbi eva. Dọlekhọe yo, ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Amianmẹ ne a ya kpe egbe, sokpan ghi mianmẹ ghe ne a ya kpe ovbi iye. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ghẹ ghi mudia ne ọ rrọọ a kha ra. Enibokun, Enibokun, ọ wẹ egbe ovbi mẹ, ẹyin, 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 ọ wẹ nọ, ọ gha rẹn, ọ do ta tọlọ egbe ghe, do do guan tọlọ ẹghẹ, ighẹ Enibokun, ọ gha rẹn, ẹyin mẹ bu khian, e bu e khian, ọ fi obọ ye egbe, ọ gha rẹn, kpono gbe evba mwẹ, imẹ ne ọmọ, mẹ mwẹ, Enibokun na wẹ ovbi mẹ. Egbe ẹyẹ khian na lo. Ọ na ghi usa, u na ghe Enibokun. Ee. Okadiagbọn na zẹ uwa, Enibokun mwẹ ne Ogiolose. Emwa na wẹ mwẹ agbọn. Wẹ kpa ẹre agbọn gbe ọmwa ne ose, ikhọriọ ne uwẹ gha mu rre. Ẹhẹn, ne mẹ ke na wa yo nọ fo vbe na. Ọ ma vberriọ vbe. Sokpan ẹkẹ wẹ ya rhie evbare, te mu emwi ye rẹn nẹ. I, ẹ, o si ọnii nẹ, emwi ọ wa sunu ya sẹ ugbo, ya tian ẹre vbe odọ. Ọ ma vberriọ. Ẹhẹn. Ya rhulẹ mudia orhu wọn. Wa ko. Yan ye. Ma. Uwu baba wi ugbo. Ọmọ. Emwa na zẹ uwa. Agbọn ne ọ da mẹ vbe sia mwẹ o. I wu vbe arriọkpa, I ke be vbe ẹko ẹmila. Ọ gha sẹ ọmwa bu a ghi tobọ, ọ gha dede ọmwa ma miẹn gha ghi kuẹ. Iye ni, ma họn, ma họn, ma miẹn dẹ. Ma họn, ọ ne ya biẹ ẹse nọkhua. Iye nọkhua na hin na, okhuo na, ọ bi ya wa biẹ ye uwa. Mẹ wẹ iran ni ye mwẹ ye nọkhua vbe iran na. Iran mwẹ ye, eni mẹ họn, iran okhuo na. Hey, iran wa gbe kan nọ. A gbe kan. Iran wẹ akpọkọ okhuo na hin, iran wẹ ikiẹn mwẹ nọ. Iran wẹ wa wa gbe kan rẹn. Iran otọ si ọmwa bolua. Okhuo na wẹ mwẹ gbe. Emwi mẹ họn. Hey. Okhuo ni. Wẹ miẹn emwi ne Enibokun ya miẹn, wa rẹn wa to mwẹ. Ugbẹnvbe ne ọ ni okhuo khian miẹn vbe obọ iran. Wa rẹn to wẹ yi. Atọtọ ba diguẹ atọtọ ukpọn. Gu ẹn hama wẹ. Ọmwa vbene okhuo na ne ọ wa ru ẹmwẹ na, egbe ọmwa na wa rre ke Enibokun. Ne ọ miẹn ne a gba zẹ ne ọ rrọọ, egbe ọ miẹn ne a gbe ẹyọn egbe rhunmwuda, a zagban zẹ emwi, ẹ Enibokun khin. Sọkẹn, wa ya wa zẹn, wa gu tie a zẹn. A zẹn gele nọ. Dẹghe a zẹn. Vbe ọ i gu sẹn gu emọ ya ne ọ rre ẹko ẹre, emọ ya ne ọ tie biẹ ya agbọn na, ọ sẹ gu ya fi. Vbene uwa ya tae na, ọ ye na miẹn uwa eva gba ro. Da, de uwa eva gba ro, u khian te wa fa nọ vbe iran na. Wa vbe gba ro otu ni, ẹ mwẹ wẹ, odẹ I na do, I na gu wẹ guan nọ. Ọ zuọ, a tama wẹ ghe na kọ ye odẹ. Agbọn ne ọ rre ẹvbo ima na rẹn wẹ, a zẹn Enibokun khin. Ọ da wẹ, gha tie wa zẹn. U mu ẹn ye unu ban, u tie ovbi ẹre a zẹn, ọ ma da wẹ, ba mwẹ ọ ma biẹ. Yọn enikaro ne ọ yọ ọmọ nọ. I ma rẹn. Mẹ wẹ ọmwa agbọn wa vbe khin. Ghẹ mẹ na wẹ mẹ ya lele wẹ, I vbe lele wẹ vbe guan. I ma rẹn ghẹ wẹ de vbe ọre ye, wẹ ma de vbe deba. Uwẹ wa kọn, u kọn. Uwẹ sẹ, u hia ẹre. Iye na gbẹn yan vbe ẹvbo na, wẹ a zẹn ẹre nọ. Emọ ya ne ọ rre ẹko, ọ rre ehia, ọ ya, ọ mwẹ hia efo. Ọ do ivbi ẹrọ hẹn suẹn sẹ guẹ na, ẹdẹ na ọghọ rriọ. A gha dia agbọn ghi rẹn vbe iye, agbọn sikẹ nọ, emwa na wẹ mwẹ agbọn. A gha dia agbọn ghi rẹn vbe iye, agbọn sikẹ nọ. Enibokun mwẹ wu te mose. Kẹ ọ yi ma. Ẹ ye la, wa rhie vbe ọkpa ne ovbi Osa na. I ka ya miẹn mwẹ. Ovẹn ke ladian na wa rere. Yan, yan, yan. Kọ ye. Dia agbọn ghi rẹn vbe iye, agbọn sikẹ nọ. A te miẹn erhan ghe ne ọ ma te zi ya gba. Sokpan ghe ne ọ ma miẹn do obọ nọ na nọ mwẹ ẹtin. Agbọn sikẹ nọ, emwa na ru ẹmwẹ agbọn. A gha dia agbọn ghi rẹn vbe iye, agbọn sikẹ nọ. A ghi te miẹn ọmwa ne ọ ye unu ẹre ikẹ ẹrinmwi rre, wẹ irẹn gha sa agbọn gha gan ye khian khin. Agbọn sikẹ nọ, emwa na ru ẹmwẹ agbọn. Iye! Vbọ kunu ẹni, ọ wẹ iye, a i yuẹ, vbe ghi yuẹ, kpa uwẹ. Wẹ na mina miẹn mẹ ghi, iye uwẹ mẹ ghi, u lẹ, u lẹ. Ọ do ye obọ ẹre ni kan mwẹ, obọ ne ọ lọghọ, obọ ni gbẹse, obọ ne ọ mu mudia khian ni. Irre, I ma rre ne u gbe mua. Irre, I ma rre ne u gbe mua. Vbene u gbele emọ ne u ma biẹ ni. Emọ ne u ma biẹ. Vbene u gbele iran wẹ, I ma rre ne u gbe mua. Uwẹ gu iye. Irre, I do miẹn ivbi mwẹ. I mwẹ vbe, I mwẹ ivbi ẹre, I do miẹn, I ma rre nuẹn. Ovbi uwẹ vbo? Ovbi ẹvbo! Ovbi ẹvbo! Uju avbe owẹ, ọ wẹ iye. A gha dia agbọn na zẹ uwa. A gha dia agbọn na zẹ uwa. Enibokun mwẹ ne Ogiolose. Emwa na wẹ mwẹ agbọn. Wẹ kpa ẹghẹ agbọn gbọ ma nọ sẹ, ighọrriọ ne uwẹ gha mu rre. Enibokun, emwa na wẹ mwẹ agbọn. Imose kpose mwẹ ne ẹre iwẹn, Ogiolose, Enibokun. Enibokun. Emwa na. Ọ wa kakabọ da mwẹ, avbe uyinmwẹ ne iran yin na. Kakabọ wa da mwẹ. Ah, ovbi amimi, wa gbe vbe ni ekua. Iyobọ ne ovbi amimi. Gbe vbe ni ekua ni ba vbe bobọ da mwẹ. Na gbe mwẹ ne ọ na mu ẹre rre ẹko wẹ. Wa ye uwa usẹrriọ. Egbe na ya wọ mwẹ nẹ. A do tuagbe. Iye ne ọkpa ne ọ vbe rre, ne ọ vbe sọfun mwẹ ye na ya. Yọ vbe do a tua ẹmwẹ ye na na. Na wa si egbe tutu na. Ẹhẹn, u rre nẹ, u rre nẹ. Rhunmwuda ọvbokhan na, ọvbokhan na zẹ. I rre, I do gbe uri ne ọvbokhan ne ọ rhie obọ hin mwẹ ẹkun rre. Ọ kpẹre ne ọ ke lo mi, ne ọ rhie obọ hin mwẹ ẹkun rre. Rhunmwuda ẹghẹ gu mwẹ miẹn ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ na miẹn wẹ, igie emwi ne I miẹn nẹ ne I ka rhie ma mwẹ vbe ovbe, na wẹ erriọ nọ, wẹ i iyobọ ne ovbi ovbi mwẹ, wẹ ọ lobọ ẹre, rhunmwuda ọ kpẹre ne ọ ke ru, ọ na wẹ ne ẹghẹ gia miẹn. Azọn ẹre khian tuagbe. I ma dian yi. U ma dian yi wẹ, sokpan ababẹ ruẹ ni, I wẹ ne u gbe ye egbe. Gbe ye egbe vbe egbe mwẹ, kẹkẹ vbiẹ ẹre. Iye, vbene a khu emwi na, eh? Rhunmwuda imina, imina kẹkan. U gha i wa mina ghẹ iyobọ wu vbe imina, ọnii rhie ma ighe ọvbokhan mwẹ ọkpẹ ra. Eh? Ọnii rhie ma ighe ọvbokhan mwẹ ọgbe owẹ ra. Ye la wo, wẹ ye nọkhua ẹ u khin. La wo, wo la o. Ma ma gualọ ẹzọ. Ma ma gualọ ẹzọ la o. Ọ ke kakabọ da mwẹ nuẹn. Ne a na miẹn vbe ọmọ ya mwẹ sọnnọ na, ẹ u wẹ tie ọvbokhan. Ọ da mwẹ nuẹn gbe, ọ ke da mwẹ nuẹn gbe ọvbokhan. Ọ zagba zẹ emwi na, ọ na wẹ tie ọvbokhan wẹ, u ma nẹ gbe mu ẹrria nẹ. Wẹ, u rhuẹ ẹwaẹn, sokpan u rhuẹ ẹwaẹn vbe egbe mwẹ. I mu wa mwẹ vbo. Baba, ma rrọọ. Ne I ka ru ẹse. Vbe ọ wẹ iye ne irẹn ru ghẹ, na wẹ ma nẹ ẹmwẹ ne ọ tuẹn ọvbokhan na, ne ọ fi owẹ ye owa. Ọni, ẹtọ ni wa zua. Ọvbokhan nẹ hun. Ẹ, ọvbokhan. Ọvbokhan rre evba. A i te nọ ye, ọvbokhan vbe amwẹ, ẹ te iran wa ligho owa. Ẹlẹgọ iran ma gi ma wan mẹ rhie uko ye otọ. Egbe iran wẹ mwẹ, I gha vbe lu iran, mẹ vbe mu egbe ne ima vbe ya lu iran, baba. Iran rre evba, ẹtọ i zuọ zuọ vbe evba. A kha wẹ ẹko ọkpa wa eva ke ladian ra ovbi iye ẹ uwa khin. Ọ kọn dẹ wa. Ọ kọn ẹghẹ ọvbokhan. Akpa nọ abobo. Baba bobo ta. A wẹ imọ irẹn, Osanobua ni ka ruẹ gu mwẹ gha irẹn. Okhuo ni ya sẹ obọ mu ni. Okhuo ni. Erha ẹre nọ a ra ẹre nọ, ọ gha ye egbe kan mwa, ọ gha tọlọ. Wẹ i miẹn, emwi kherhe wẹ i miẹn. Ya wa sẹ owa imẹ, wa miẹn vbene ọvbokhan ya kpolo, ọvbokhan kpolo, ọvbokhan kpọkpan. Ẹwu nọ, ẹwu kọnmwẹ yọ ẹwu. Kọnmwẹ yọ ẹwu, ọ kọn. Enibokun ne ọ rhie ye owa ne ọ ma he biẹ ne ọ ma họ nẹ. Ọvbokhan ghi wẹ emwi ya. Enibokun wa rhu owa. Ọfo. Iye. Ọvbokhan wa ye rhunmwuda rhunmwuda. Ọ ma vbe khọ wẹ ẹko ọkpa ma ke ladian. Ọvbokhan gha kpolo le evbare ne okhuo ne ọ ma, ne uho ne ẹmọ. Danmwẹ, danmwẹ ne egbe. Iran rre evba ni ghẹ rhunmwuda iran, mẹ na wa vbe mobọ rre. Ọ rre ghẹ, iye ọvbokhan mwẹ. Iye ọvbokhan rre. Ọ rre, ọ rre, ọ rre, ọ wẹ gẹgẹ irẹn mina, yeri irẹn mina, irẹn miẹn oghian iyobọ wọ wu vbe mina. Enikaro wa emwi dan, owu khian rre. Isẹ. Ugbe vbe ọ ghi rẹn vbe ye ọghọ bu irẹn vbe ladian. Ọbo vbe tama ẹsẹ rọ ghẹ Enibokun, ọ mwẹ obọ vbe uwu iyobọ. Ẹhẹn, kpe mina vberriọ, Osanobua ne wẹ gie ẹsẹ, vbene ọ ya mina. Rhunmwuda ẹkpẹn mu ẹvbo idẹ ghele. Ẹsẹ vbe gbe owẹ. Isẹ. Sokpan ifuan ru ọvbokhan ọtuẹn ni. A rra ẹre nọ. Yan. Aro ne imẹ ya ghẹ ifuan ruẹ ma bọ mwẹ. Vbe uwẹ a ghi ru ye nena hia, vbe imina na hia? I ma he wa ru emwi yọ, ọnii ọ yi imẹ ya rre do ya vba wẹ na. Ọnii wa mobọ wa mu imẹ rre na. Ena vbene u la wowo, ẹ? U gha rhie mwẹ ladian o. Irẹn emwi ne u khare. Wẹ sẹ. Rhie ikpẹdẹ eha mẹ, rhunmwuda a ya ọmọ ye ọmwẹ, ẹ i yo na zẹ dọkpa. Kemwa fi ya khuẹ, I gha khama wẹ ighe odẹ na la, u wẹ odẹ ni a gha la, I miẹn fan rrọọ. Wẹ sẹ, baba. Kemwa fi ẹdẹ eha, I gha tie wẹ ne I khama vbe na khian. Wẹ sẹ. Ihọn. Ọ ma, wẹ sẹ. Irẹn ya sẹ emwa na, emwi ya fi a de yọ. Ẹ tọ mwẹ emwi ne ọ wo ovbi mwẹ ye o. Awa! Ẹhẹn, isagiẹn ọghẹ ọ rhia. A ma kpẹn miẹn ọgbọnmọ. Na wẹ imẹ ma, vbe nọ, ẹ vbe nọ. I ya yi wẹ mwẹ emọ vbe amwẹ. Emọ vbe amwẹ, irẹn emwi iran. Ọmwa ne ọ rre ẹvbo odọ rre nodẹ, ọ wegbe na rẹn. Emọ ma. I na wẹ ma, ke ma fi uzọla eva, iran gha rrie. Enikaro wẹ sẹ. Iran gha rrie. Iye ba gha re, ẹkpọkpa ni iran te. Ọtẹn mwẹ, I ghẹ mwẹ ya ne u guan rẹn. Kevbe wẹ I kakabọ kpọnmwẹ ye iziengbe ne u zin ke ẹghẹ na ya gha dee. I ya wẹ ekhọe. Tama ọna. Ya mwẹ ọtẹn mwẹ gberra vbe owa. Ma wẹ sẹ awa. Geva, a la owa. Ọtẹn mwẹ, werriegbe gbe ọvbokhan nọ. Ọ keghi kakabọ mu mwẹ udu weghe, emwi hia ne u do gha sunu vbe owa ọtẹn mwẹ, ọ wa kakabọ mu mwẹ udu weghe. Baba, baba, u gha miẹn emwi ne ọ sunu vbe owa, u gha miẹn emwi ne ọ sunu vbe owa, baba, I na do tuagbe. Ẹo, a i vbe ẹtin vbe wan mẹ ne ọ vbe la egbe vbe owa. Ma i te rhie evbare ne ọ la egbe vbe owa. Kpaka, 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 kpaka. Ọdiọn ne ọ rrọọ, I wa mu mwẹ rre, ọ rhuvbiẹ mwẹ, ọ gbe owiẹ, ọ rhuvbiẹ mwẹ agbota. I wa mu ọvbokhan mwẹ, I wa mu arhuvbiẹ. Azẹn, vbene iyobọ wa tuẹn sẹ ni, vbene abiẹyuwa wa tuẹn sẹ ni, I wa rhuvbiẹ ọe. Erha iran vbe iye iran vbe erha iran rre ne ọ vbe gbe iran ru ekẹ, emwi ne uwa ru na ọ ma ke, I wa ru iran ẹsẹrriọ. Boy, I vbe sẹtin rhie evbare ne I wan mẹ ne ọ la mwẹ egbe. Iye iran ne ọ rre ọma na i rhovbiẹ mwẹ, ọmọ i rhovbiẹ mwẹ. Ya sẹ egbe ọtiọnrẹn ọdafẹn mẹ. Ẹmwata. Egbe wọ mwẹ, iran lo mwẹ egbe, ivbi oya gbe. Ọmọ, ọnii sẹ ẹghẹ ghi viẹ. Ma, ẹ ghi viẹ. Enikaro gha gbinna nuẹn. Eve vbe obalọ a khiẹ ne uwẹ ye na, ẹ i sẹtin mwẹ emwi rhọkpa ne ọ khian sẹtin o. Ovbi mwẹ, la wowo. Iziengbe u khian ye mwẹ. Wa ye kakabọ wa mwẹ iziengbe. Ee, larre o. Vbene ọ ta ye, I na wẹ ne u sẹ ọvbokhan ruẹ a ke ima na. Ne u rhie okhuo ọvbehe, ne ọ mieke na biẹ nuẹn, wa ghẹ re. Ne imẹ si ọvbokhan imẹ rae, Enibokun ne u lose mwẹ, Enibokun, ukpọn ne I ya yin egbe, baba, I si a ye emwa na, I ya rhie okhuo ọvbehe. Baba, lahọ ẹmwẹ ni, lahọ erha mwẹ, ẹ degbe tae. Ibude ya fẹ ne uwa bu ke ẹkpo Maria gha dee, wa họn. Vbe ọghọ na vbọ? Lahọ, I rrọọ baba, ọ ma gba ẹgui. Ọvbokhan. Lahọ, ẹgui. Ọvbokhan. Ghẹghẹ ẹre wẹ ude dan. Ẹo, ẹ ude dan bu ẹre. Ghẹ vbe a ho nian wa ghe te I ho ne ukhuo okhuo na fua. I ma kha vberriọ ya. Rhie okhuo ne ukpogieva. Adeghunhọn, mu ẹtin wẹ yan enikaro, ne u gie enikaro gbinna nuẹn. Wẹ mwẹ ne I ta na. Wa miẹn nian wẹ ẹdẹ ra khian gbe. Ebiebi dọlegbe kakabọ so. Ebiebi so wẹ a ho ghẹ ẹdẹ gbe. Emwi iran khian ma, ẹ mwẹ oti, oyan gha vbe oti ghi ma la. Uwẹ vbe te emwi khian ma. Adeghunhọn, ẹ i viẹ. Kọ. Wẹ gua ye ku mẹ guan na nian. Vbe di fi ọdọ mẹ, wẹ. Ẹmwẹ ya ne u ta baba, iyọn. Vbene iran ta khian, ne iran ta ọghe iran ta. Enikaro, iran wa wa ẹre. Enikaro, iran vbe ọmọ ọkpa iran i rhie ne ima ro, eva iran i rhie ne ima ro, ke emwa na ya fian ukpo ugie, ukpo unu ukpo ne ọ i khin, baba ya rrie. Ima na vbe miẹn ọmọ biẹ, italẹ mwẹ rrọọ, I ya ẹtin rhie okhuo ọvbehe. Ebo wa wu ye ọvbokhan. Ẹo, ẹghẹ ne ọ wa ya, ẹghẹ ne ọ wa kie ne ọ ya sikẹ vbene ima ya sikẹ egbe ma ye na. Mercy, Baba. A gha dia agbọn na zẹ uwa. Awekhọe. Baba. Ọrugha, tie mẹ. Come on now. Ọ wu tie mẹ. Come on. Aye. Baba, u gha miẹn emwi ne I miẹn vbe na, baba, oduẹn ma vẹ nẹ. Ovbi ọkpa ne ovbi Osa na vbe rrie ugbo, I na do miẹn iyi ye obọ nọkhua, ọ gbalọ iye kukumaku. Ah, vbe uwa rrie, ọ wẹ irẹn rrie ovbi irẹn. Sokpan ọkpa nọ baba, vbene I ya miẹn ọẹn, ọ ye mwẹ wẹẹ emwi sunu, ọ ma khuia yeye. Ẹmwata. Ẹn, baba. Kẹ ru mwẹ, ma miẹn okhuo ni ne uwẹ wa miẹn ni, ẹ i re ọmwa kẹkan. Okhuo ni i re ọmwa kẹkan, ọ wegbegbe. Olighi vbe oyanghan ne uwẹ wa bẹghe vbe egbe ẹre ni, ẹ wa sunu na. Ọ suẹn a sunu nẹ banbanna banbanna nian. Ah, baba, sokpan oduẹ ma vẹ mẹ vbene uwa ta na. Okhuo ni, ọ mwẹ ẹmwẹ ẹre nọ, uwẹ mwẹ gbe. Ẹre na, ọvbokhan vbe a muẹn gele a rre ima, iran do talẹ mwẹ okhuo ni ma ra. Heu! Vbe ọ na khuọn ke hẹrhẹ vbe ogodo guọn? Emianmwẹ oya. Iwu vbe arriọkpa, ikebe vbe ẹkuẹ emila. Ọ gha sẹ ọmwa obọ a ghi kpobọ, ọ gha dede ọmwa ma miẹn gha ghi khuẹ, Enibokun. Ogie olose o. Hey! Ọ vẹ ni gaba i wa muẹn nẹ. Ẹvbo na, iwẹ ọ vẹ ni gaba i wa muẹn nẹ, okuo de nẹ. Okuo ma gie dọn de nẹ, ọ de nẹ. I ta vbe de ne u ma ya mwẹ yi. U ma ya mwẹ yi, a guan. Ẹ i sẹkẹ mwẹ sẹ nẹ, ẹ i sẹkẹ mwẹ. Ọ vẹ nẹ na guan na. Okhuo ni gha ni ma miẹn vbe ẹdẹ ni ye ni, o ma miẹn vbe odẹ. Yẹ nọ. Ọ sunu da yi. Ọ ye Enibokun khian vbe ovbi ayọkọ ya khian nẹ ma wẹ guan na. Ọ wa wẹ iran wọwọ mina. Ọ vbe rhie mina ni igho eyọ ẹre ghi yobọ, ọ na wu. Yobọ wu. Ọ na rhie okpebọ. Vbe a ghi miẹn okpebọ. Evba ye guẹ, ẹgia ye fi yi. Iran miẹn okpebọ vbe wẹ Enibokun, iran miẹn obọ vbọ. Ghe Enibokun, ọ nọ gbe iyobọ. Iran na guẹ dee, iran na do nọ wẹ, Enibokun wa khian wa rẹn sẹ vbọ. Enibokun wẹ o. Iye kpa, iye ma ọkpa, iye ma eva. A o wẹ ne mitan mitan ni, ne ọ ne ivie ku ihua ẹre ni, ne ọ wa ya zẹ wa mudia obọ vbe owẹ. A na vbe deba ẹre. A sẹ vbe khian, gbe ba vbe khian gia sẹ. A ma ọkpa, a ma eva. Ẹ yobọ na wẹ ne ọ ghe na gha khọ ẹre. Mẹ ghe ọvbokhan ne ọ ghi yobọ ni. Ọ na wa rhie ẹwẹn, ne ọ wa levbe rẹn, ọ na wa tẹn mu. Iji, vbe uhuẹn. Ọ na ye yan. Ọ na wa mu ẹhi ẹko ẹre. Iye ni ni hama na wẹ ya wẹ, ẹ a gbe kan nọ. Enibokun na gbe kan ẹn. Okhuo na, ọ na wẹ ne ọ ghe, ọ na wẹ ne ọ ghi kpe ikan. Ọ ghi rhie ẹre, ọ na ya kpolo otọ, ọ na ya kpolo otọ, ọ na ya kpolo otọ. Mẹ gha rre evba ru mẹ sẹ ọe. Mẹ na ye, I na wẹ ọghọ ni sẹ, wa wẹ, mẹ na wẹ wa ghe, mẹ na ya wẹ ọvbokhan ghe, iyobọ ni ghe yọ ẹre. Ẹhi ne ọ sẹ mwẹ. Ọ ghi rhie Enibokun, ọ ghi rhie ọkhọrọbọ. Oghe nọ, imẹ ne ọ gha mu igbinna, erha imẹ a rhie owẹ tuatọ, I na zika, I na muẹn. Ọni sẹ, ọ na gele gbe Enibokun, ọ na rhie uwu hian ore, I na wẹ erriọ nọ. I na wẹ erriọ, I na wẹ, uwẹ wa rhuan abo, ọ wẹ rhuan wẹ, rhuan wẹ, ọ fian wa. Ne ọ ke tin, wẹ ghi iyobọ ni, iyobọ mwẹ fun ne ọ vbe gie Enibokun vbe ra. Eni iran rre nene ke ne iran ye ni, ẹ ghi iran bẹghe odẹ. Ẹ ne kherhe, ọ lọ ọmwa, ẹ ni ma wẹ ta na, ọ lọ ọmwa. Mudia nẹ, ẹmwẹ ne uwẹ wa ta na, wẹ ya yọ gele sunu. Wẹ na guan ẹvbian nẹ? Oh, I know. I wẹ ta o mwẹ sẹ ọe, mẹ gha ru sẹ ọnọ mu igbinna ni. Ọ ya mwẹ bu wẹ a dee ne ọ hama wẹ, ọ sẹ mwẹ ghe ne ọ sunu. I tama ẹdẹ ọre na wẹ, okhuo na iran wẹ, iran wa mẹ irẹn nọ, irẹn suẹn nẹ, ọ lo mi nẹ nian. Ọ wu iran, ọ zanzan sotọ, ọ guọghọ ehia. Ọ ma, wẹ sẹ, a khuẹ ya ye odọ na, imẹ vbe ya ghẹ na, u mẹ vbe sẹ ọe. I tama wẹ nẹ, rhunmwuda ọna ọse mwẹ, ene wẹ bu ẹdẹ do tama wẹ ne ọ i sunu. Ma yayi, yayi, ma yayi. Uwẹ ne u ya họn imẹ yi. Tama wẹ, u yayi. Agbọn si kilo, ẹ ma na wẹ mwẹ agbọn. A gha dia agbọn a ghi rẹn vbe a i yẹ. Ọmọ, uvun ni miẹn vbe uwa vbe odọ, iye uvun fiotọ na lele mwẹ ya gbe vbe akhuẹ. Uvun fiotọ? Ijo. Igba fiotọ. Iye vbe wa je, iye mẹ ya lele uwẹ. Iwu ijo ẹmwẹ nọ a? La wa lele mwẹ. Ọ ma ya jo, mọ mu nọ digba sẹ o. Na ka sẹ evba. Ẹki na, tama wẹ. Ọna. Ọna ma digba sẹ wẹ gbe. Na ri wọ fọlọ sọ kpe ha. Ẹki, vbọ jọ ẹ? Vbọ jọ ẹ? Ẹki, ọnii ne I ha wa khama wẹ, vbene ma gba wa guan. Sabẹ mwẹ. Ẹmwẹ dẹrọ ye, ẹmwẹ dẹrọ. Ka I da mwẹ wẹ. Ẹki, wẹ ghẹ ẹvbo na, ẹ ke kpekpe nọ ye na, ke ne wa lele. Iwẹ mẹ wẹ yo ni ma fi. U gha ko. Ovbi a mimi na. Iyobọ, tu mwẹ mwẹ a? A tu asuan mwẹ mwẹ. Iyobọ, tu wẹ kiza. Ukpọn te gui a mwẹ mwẹ. Sonia e. Ẹ, vbene ọ sẹ wẹ hama wẹ na, ẹ i wẹ mẹ miẹn. Ọ ma, wa miẹn ne u gualọ ba. Erha mwẹ khama mwẹ wẹ, okhuo ẹkpọlọ sẹ okpia. Ma rẹn ne I tama wẹ na. Ẹ, baba na nian. Ẹki o, iwẹn wẹ na, ẹ kevbe iyeke wẹ na, ẹ ke. Ugho vbe a mimi ko. Mẹ vbe mọ ruọn. Okay. I gele dẹghe wẹ tu kiza. Iyobọ, obọ wẹ ni, obọ wẹ ne ọ ma ma na. Obọ wẹ vbe eva na, ne uwa ya roro mwẹ ẹwẹn, ne uwa ya roro, u ya roro ẹwẹn iyuẹ. Ọni mẹ, ọni. Obọ wẹ na u vbe ya roro ikebọ tuẹn. Ọmọ na zẹ biẹ nọ yi. La wo wo ni sọ mẹ sẹ. Wẹ si yan ẹ, wẹ mi yan. Gu mẹ mi yan. Si yan ẹ. Si yan ẹ. Ẹki, ijime wẹ. Ijime wẹ. Iyobọ, Iyobọ. Why do you? Why do you? Why do you? Why do you? Iyobọ, Iyobọ. Ọ wa ju ẹmwẹ nian na. Iyobọ, Iyobọ. Ta ne ọ bu ẹvbo? Wa gu mwẹ na, Ubẹ iwinna ne ọ bu ẹwinna. Uwẹ iwinna ne ọ bu ẹwinna. Ẹ? Uwẹ iwinna ne ọ bu ẹwinna. Vbọ sẹ ugomẹ ye egbe yi? Vbọ sẹ ugomẹ ye egbe? U na gomẹ na eketa ne ọ biẹ ọkpa. Vbọ sẹ ugomẹ ye egbe? Vbọ sẹ ugomẹ ye egbe yi? Vbọ sẹ egbe ni rre yi? Ba uwẹ eketa ne ọ biẹ ọkpa. Ẹmwẹ uwẹ iju agọba vbe na eketa ne ọ biẹ ọkpa. Agọba. Uwẹ. Ayan wa u na go yi. Ayan wa u na go. Uwẹ ugo wọ la wẹ egbe. Ẹwẹ ugo wọ la wẹ egbe. Agọba. Ogi. Ẹ go. ọghọ mwẹ ye. Ọgọdẹ, gọdẹ, gọdẹ, imẹ emwi ne ọ mu ne odẹ ma na guẹ. Ẹ, larre nọ miẹn wọn vbe khin, wa miẹn. Ovbi uwẹ, ọna ma mu rhirhi ma gbẹ kuọ ẹre. Ọmọ ne imẹ gie ọmwa na mu mudia vbe odẹ, ọ na gbẹ. Ọ wa ma, Iyobọ. Kẹrẹ. Iyobọ. Larre. Wẹ. Wẹ a ka ru ne uwẹ ka ru. Ọghọ mwẹ ne ọ khian kie wẹ ọkpọ ẹre. Emwi ne ọ ye uwẹ rhie owẹ rre uwẹ kodo na. Uwa do ku. Ẹ na wẹ a bẹn. Uwa ku nu ẹghẹ na. Ẹ na wẹ a bẹn. Iye na, iye na. Iyobọ. Uwẹ. Uwẹ bọ kọkọ na. Yọn ẹ. Vbọ sunu? Zẹ ye zuọ mama na re. Ọ na tie ẹbọ ne imẹ. Ọ na tie ẹbọ ne ọtẹn mẹ, tie ẹbọ ne iye mẹ. Ọ na tie ẹbọ iye mẹ nọkhua. Wẹ de khama ghi wẹ mọ ẹ. Ọ wẹ gha mẹ ghe ọ zuọ nọ, wẹ je mwẹ azẹn nọ. Uwẹ, gha mẹ ne ma koko mẹ sẹ ne I ghe te ọ zuọ a. Oja. Ah, ah. Iyobọ. Iye. Iyobọ, wa ghi wẹ, ẹ? Yọ ma mu wẹ biẹ. Na ka gubi yọ. Erriọ nọ. Na tua mu ẹko. Erriọ nọ. Na gbọ mi na gbọ mọmọ. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Wa kunu. Iran gha re, iran kpe yu ẹre. Wa da ẹre guan kpe yu ẹre. Lare, ọmwa ma mọ rhie ma gbe kua, u na rhie owẹ yan wẹ, ẹ ọ lare mẹ khian nọ wọta. Wẹ na rọ vbe aleke na. Vbene uwẹ wa sọsẹ na, ọ vbe wọ fa vbe ọghẹdẹ. Vbene uwẹ wa sẹ na, ọ ma wẹ ẹwẹ mẹ wẹ. Ma u na gbinna, wẹ ma wan sẹ vbene uwẹ wa sẹ na, ọ ma wan sẹ nọ ye owọdọ. Iye. U ma kunu ẹ. Ọ ma wan sẹ ne yọkọjọ, ekuẹ ma mu ijuẹ, ọ ma mu rhie ma kpẹkẹ, ọ na rhie wẹ yan wẹ, ọ na te. I ka mu uwa nẹ, ne uwa ka dọ. Ọgọ mẹ na, iwẹ te ọ ke uwa kpọ ẹre. Wẹ ne ọ ma ma na, u gbọ vbe na ghe kita. Iye, erriọ ya sunu, iye, iye, erriọ ya sunu. Oghe ọta mu ba mwẹ, erriọ ya sunu, erriọ ya sunu. Emwa ni ọ wa. Dara ivie. Oghe, ọ jọ sha mẹ. Wa ma sẹ ni wa rẹ. Mẹ. Emwa na wẹ mẹ. Ẹ ti agbọn ghi yẹn vba iyẹ, agbọn si kilo, emwa na wẹ mẹ agbọn. Ẹ ti agbọn ghi yẹn vba iyẹ, agbọn si kilo. Ọlọkhuja. Ai. Oghodua. Iye, Iyobọ, u ya miẹn imina mẹ ma ka ruẹ. Ọma. Ẹki, vbọ khin vbe ọ wẹ yi? Ẹ? Ọmọ, vbọ khin vbe ọ wẹ? Iye, emwi ne ọ sunu ọ ya mwẹ viẹ. Ekpa ẹgbinna ne ọ sunu ọ ya mwẹ viẹ. Iye. Rhunmwuda mwẹ, ẹyan na yo ya nuẹn. Rhunmwuda mwẹ, ẹ i Iyobọ na gu bi yua o. Iye, Iyobọ na miẹn imina mẹ ma ka ruẹn, ọ na mu mwẹ rhovbiẹ. Ọ na guọghọ akhẹ vbe ne iran ye zẹ, ọ na guọghọ amẹ na tuẹn kuẹ ye. I fi emwi, Iyobọ na degbe fi mwẹ emwi, Iyobọ na biẹ imẹ, obọ na fi mwẹ emwi. Iyobọ ne I gha rre ẹdẹ na sọmọ, ẹdẹ ne iran mu ni ne I gha rre, ọ na fi mwẹ emwi. Ọ khian ta wẹ ne imẹ si ye, ne imẹ gba hiẹn, ne imẹ vbe asiri ọkpa ye, Iyobọ ne ọ vbe a miẹn mi. Iye sẹ wẹ iran, iye iran ta wẹ wa ru, ọnii na gele wẹ iye gu bi yọ vba o, ọ na mu ọghe ba mwẹ. Iye ne iran gbe orhiọn, ne iran mu osi, ne iran. Ẹwẹrẹ, ẹ mọ bi uwẹ. Mẹ ghẹ kha wẹ rhunmwuda, a wa rhunmwuda wẹ gu bi yọ vba o, u ghi ovbi mwẹ nian. Ovbi mọ. Ẹwẹrẹ, iye, ọ gu ye vberriọ. Ne imẹ na, ne imẹ vbe rra nua. Ọ ye iran yin vberriọ, a iye. Wẹ, ọ wẹ mi la nẹ mwẹ rhurhu. Osaku khian nẹ. Sian re, sian re. Ọnise. Ọnise, Ọnise. Zegbe. Ọma, Ọnise. Ovbi aguali dagbo. Yalawa. Ovbi aguali dagbo. Ọnise, yalawa. Ọnise. Ọnise. Gadiagbọn na zẹ uwa. Ee, a gha dia agbọn na zẹ uwa, Enibokun mwẹ ne ogiolose. Emwa na ru ẹmwẹ agbọn. Wẹ kpa ẹn gha gbọngbọn ọmwa ne ọ sẹ, ikhọriọ ne uwẹ gha